Bonswar e byenveni pour swiv bilten nouvel. Nou pou konmans avek bann gran tit parey labitid. Minis pour Lapes ek Lekonomi Ble i dir gouvernman pe met lanfaz lo plis kolaborasyon ant bann antite dan sekter lapes e osi plis lanfaz lo soutenabilite. Lasanble Nasyonal i aprouv en sonm 246 milyon 75 mil roupi ki'n mete dan bidze Minister Transpor pour lannen prosen. En group zanmi lekol ki'n sov lavi en touris Franse resaman i zwenn avek Minis responsab pour tourizm ki'n remersi zot pour zot aksyon brav. Nou pas lo bann detay. A lokazyon Lazournen Mondyal Lapes ozordi, Minis Jean-François Ferrari in salye kolaborasyon ant bann antite e partner dan sekter lapes, me i dir ki merit annan ankor plis sa kolaborasyon. In osi koz fortman lo soutenabilite sa sekter. Sa ti pandan seremoni louvertir Lazournen Lapes ki'n fer kot Lakademi Maritim bomaten. Sa son lansiv ti a fer ou krwar pwason pe vann dan kanton. Me non, sa ti pe anons lansman ofisyel Lazournen Mondyal pour Lapes. Se Lakademi Maritim ki'n akey sa aktivite. Prezan in Prezidan Larepiblik, Wavel Ramkalawan, Minis pour Lapes ek Lekonomi Ble, Jean-François Ferrari, e Minis pour Ledikasyon, Dokter Justin Valentin, e plizyer o zofisye bann antite dan sekter lapes. La in annan ganyan plizyer konpetisyon ki Lakademi Maritim ek Departman Lapes ti'n organize ki'n ganny zot pri. Parmi, i Michael Hanfi ki'n desin logo Departman Lapes. Mon prensip, letan mon design keksoz ki bezwen reste tre senp. E I think that was a little bit, konmsi en pti pe challenging, konmsi letan ou pe think how you gonna execute it. Me basically, mon'n fer li dan en sans tre senbolik e tre senp, e ki reflekte an zeneral kwa ki embodied en pti git so bann aktivite blue economy ki mon lenterpretasyon ki zot ti pe demande. In osi annan plizyer etidyan lekol primer ki'n ganny zot pri pour bann morso kot zot in demontre lanmer. Sa bann morso in dan legzibisyon kot Lakademi Maritim. Zisteman, sa legzibisyon in demontre plizyer laspe dan sekter lapes isi Sesel. E la Prezidan Ramkalawan in ganny sans vwar kwa ki pe ganny fer e en pti dyalog ek bann zofisye sorti dan diferan seksyon Lotorite Lapes. Minis Ferrari in dir ki plis kolaborasyon ant bann antite dan sekter lapes i enportan. Nou'n deside ki nou bezwen anmenn en pe tou bann diferan stakeholders ki involve dan sa sekter. Bann ki fer resers kot SFA, bann ki fer sirveyans, bann ki fer polisi dan mon minister, bann ki eksporte, ki lekol maritim li menm. E mon vreman kontan war ki tou bann diferan akter in reponn pozitif. E mon sirtou vreman enpresyonnen par sa lakey ki nou'n gannyen kot lekol maritim. I vreman en lazwa pour la parmi bann etidyan e pour diskit avek zot pour konpran ki zot bezwen. E nou, dan Minister Lapes, nou annan gran plan pour lekol maritim a lavenir. Si nou pa travay ansanm, sakenn pou res son kote, e tou bann bon mezir ki nou pe devlope, bann bon management plan ki nou pe devlope, pa pou ganny fer. Alors, nou vreman apiy en kantite lo tou bann lazans, lo Coast Guard, lo Lotorite Por, lo Lotorite SFA, lo SMSA. Mon donn zot en legzanp. I Rasquert ozordi ki nou annan trwa nou bann frer peser ki'n perdi lo lanmer. Nou ti a'n kontan ki zot parmi nou ozordi. Me kote son febles i ete? Nou napa en sistenm ki for pour fer sir zot annan radyo abor, zot annan tou bann lekipman pour zot kapab reste an kontak. Dimoun i ankor pe pran bann risk ki zot pa devret pran sa bann risk. Pourtan nou la, nou ofer zot sa servis, zot pa pe pran sa bann servis, zot pe pran bann risk. E i domaz, sa bann keksoz i arive, i pa bon pour nou lendistri. I pa bon, kekfwa i kapab dekouraz bann zenn pour antre dan lendistri. Soutenabilite nou resours lanmer i toultan en pwen konsern, e Minister Lapes e Lekonomi Ble ek tou son bann partener i kontinyen kolabore. Minis Ferrari i dir ki ledikasyon i lakle. Nou annan en lobligasyon pour nou fer ki sa lendistri reste soutenab. Sinon, ni nou ozordi, ni nou bann zanfan demen pa pou benefisye. Alors, ki mannyer nou fer sa? I annan de fason nou fer. Swa nou met bann lalwa e nou pini dimoun ki pa respekte bann lalwa. Swa nou met zefor dan ledikasyon. Mwan, mon'n swazir nou minister in swazir pour met zefor plis dan ledikasyon. Nou pou ranforsi lalwa. Byensir, ler nou pou war keksoz ki kas lalwa, nou pou tre sever, me selman la kot nou pe met en kantite zefor se lo ledikasyon. Kontinyen travay avek bann dimoun pour fer zot konpran kisisa soustenabilite, ki bann lespes ki an danze e ki mannyer nou travay ansanm pour nou protez zot. E nou dan en lenstitisyon akademik ozordi. Se bann zenn ki pou sov nou, se bann marmay, mon'n war bann zanfan in ganny bann pri ozordi pour zot desen ki zot in fer lo lanmer, lo bann resours lanmer. Se sa bann marmay ki pou sov sa lendistri. Parey bann marmay in sov torti. Ozordi, ler ou koz torti avek en marmay, you going nowhere, akoz marmay pa pou les ou anmenn en bout torti kot ou. Bann vye dimoun, ou ankor pe mazin sa. Be nou pe mazin menm keksoz pour nou pwason, pour nou lezot resours lanmer, ki bann zanfan i ava akonpanny nou, i ava eksplike e i ava fer sir ki nou respekte sa lanvironnman enkrwayab ki Bondye in donn nou. Minis Ferrari in osi koz lo en nouvo progranm ki ekspekte vwar kolaborasyon ant Lakademi Maritim, Lotorite Lapes ek Departman Lapes lo bann prodwi valer azoute dan sekter lapes. I ekspekte annan bokou plis aktivite an relasyon avek lapes okour sa semenn. Nou pas lo bann size Lasanble Nasyonal. MNA Baie Lazare, François Adelaide, in retourn dan Lasanble Nasyonal ozordi apre ki Speaker Lasanble, Roger Mancienne, ti'n sispann li pour de sesyon. Sa swivan en lensidan ki ti'n arive kot Lasanble ki ti enplik Msye Adelaide e Clerk Lasanble Nasyonal. Semenn pase, desizyon ki Speaker ti pran vizavi Onorab Adelaide, ki de zour pa'n avek nou, sa ti Vandredi e yer, e kondisyon son let ki Speaker ti ekrir li, se ki letan i resume son seat, i bezwen fer en apology to the House. So, mon pou envit Onorab pour fer sa, so ki nou ganny li on verbatim of the Assembly, e apre nou ava proceed avek nou travay. Onorab Adelaide. Mersi, Mr Speaker. Bonzour, Mr Speaker. Bonzour tou Manm Onorab e tou dimoun ki alekout. Parey ou'n fer referans, Mr Speaker, ek en lensidan ki ti arive Vandredi pase, e kot Lasanble in demann mwan pour mon demann apology. Avek tou limilite, mon pou ekout zot e mon pou demann zot en apology, tou dimoun ki afekte. Mersi. Onorab Loze, i menm zafer parey yer, si ti annan okenn lezot keksoz, ou ti'n merit vin vwar mwan avan. It cannot be, sa zafer la i konsern Adelaide, Onorab Adelaide, sorry, avek Speaker, e mon'n demann li pour fer sa ki Speaker ti dir. So we move on with this. Mon pa pou pran okenn point of order ouswa matter of privilege lo en size. Si en matter of privilege, parey mon ti dir ou yer, ou ti pou bezwen vin vwar mwan avan. Mr Speaker, mon ti vin vwar ou yer, e mon santi mwan konsernen par sa matter. Mon annan standing akoz mon osi mon en Manm ki'n ganny sispann par Lasanble. Onorab, ou'n vin vwar mwan yer, e ou pa'n lev ou matter yer. Yesterday was another day, today is a new day. Mr Speaker, there's a matter arising that I wish to address. Ou pa pou konnen ki mon anvi adrese san ki ou ekout mwan. Mon pa ni pe fer malelve nanryen, mon demann ou byen poliman. Non, Onorab, si ou ti le readres sa size, ou ti bezwen vin vwar mwan. This is what the standing orders i dir. Any matter of privilege, ou bezwen vin vwar Speaker avan the Mr Speaker, there's a matter arising on the floor right now. E avan ki Lasanble ti termin son sesyon pour ozordi, Depite Speaker Gervais Henrie ti dir ki Johan Loze ti'n apros li pandan ki Lasanble ti dan en poz lo sa size matter of privilege e i ti les li fer son pwen. Msye Loze ti dir ki son pwen pa ti lo sispansyon en lot Manm, me plito lo prosedir ki Speaker Mancienne ti'n swiv pour sa sispansyon. Konman en Manm ki'n resaman ganny, ki'n sibir sispansyon Lasanble Nasyonal from the floor, mon pe kestyonn prosedir ki Speaker in servi pour sispann en lot Manm an prive e mon a menm dir dan kasyet. So, mon le konnen si nou ti kapab ganny ruling Speaker lo kwa ki in baze, ki mannyer in ariv a bann konklizyon ki in tire, e ki bann pouvwar ki'n empower li pour fer sa ki in fer, pour sispann en Manm administrativman san ki sa i vin lo floor Lasanble Nasyonal. si en tel keksoz i menm posib, without usurping powers of the National Assembly itself. Mr Speaker, mon dernyen pwen ki mon le leve otour sa size, mwan personnelman, mon annan mwan en konsern ase serye ki nou'n kree en presedans dan Lasanble Nasyonal, mon ti diskit sa avek ou, ki demen okenn Manm i a kapab sibir menm konsekans, ganny sispann administrativman san ki the Council of his Peers, Lasanble Nasyonal, i annan en say lo en Manm ganny sispann. So, mon santi mwan konsernen vreman avek sa, Mr Speaker. So, mon ti a zis kontan ganny en ruling from the Speaker of the National Assembly, baze lo sa desizyon ki in fer, kot en Manm en caucus in ganny trete en fason, mwan konman Manm en lot caucus, mon'n ganny trete dan en fason antyerman diferan. Mersi Mr Speaker. Mersi Onorab. Mon'n not ou bann pwen. Parey ou'n dir, sa i ti en ruling ki Speaker Mancienne ti fer. E dan son labsans, mon rezerv drwa pour dir ki letan i vini, sa i ava en size ki i ava verifye, depandan, pa depandan, me baze lo verbatim request ki ou'n met delavan, e i ava fer en ruling lo sa matter, akoz i ti dan son purview sa ruling, so mon rezerv sa privilez pour li kan i retourn dan pei pour deal avek sa size. Lasanble in aprouv bidze Minister Transpor pour transpor lo later pour en sonm 246 milyon 75 mil roupi. In annan en logmantasyon e Minis pour Transpor, Anthony Derjacques, i eksplik sa logmantasyon. Wages and salary in increase par 3.2 milyon. I annan 14.4 milyon pour scheme of service pour 6 mwan pour human resources ek admin staff. Nou'n plas 467 mil pour kat cleaners, enkli zot 13yenm mwan avek 10% increase dan saler. Nou'n osi plas 205 mil pwen 5 pour de nouvo pos ki'n ganny aprouve pour 6 mwan kot VTS on Praslin, savedir Vehicle Examiner avek Office Manager pour VTS Praslin, ki nou krwar ki by middle of 2024 i kapab vin operational, sanmenm i pour 6 mwan. E ti annan en keksoz, en budget cut 2.3 milyon due to delay in recruitment. Mr Speaker, transpor i esansyel pour devlopman en pei, e nou pe get transpor aeryen, maren, marine avek lo later. Bann lot SOEs, savedir state-owned enterprise ki tonm anba portfolio transpor, ki'n ganny revised by National Assembly, kestyon in ganny demande atraver Ministry of Finance. Of course, zot konnen i Air Seychelles, SCAA, SPA, avek SPTC. Mon pou anmenn latansyon panel e Lasanble Nasyonal lo non-financial assets pour sa Minister, spesifikman West Coast Project Phase 2, Phase 3 and Phase 4, ki annan en sonm konsiderab, Mr Chairman, pour sa lannen, en sonm 202 milyon roupi. E an relasyon avek sa ki Onorab Lemiel in leve boner, an se ki konsern bann dokiman ki ti ganny demande par Lasanble Nasyonal dan letan ki nou ti annan en PNQ lo sa size, ki nou pa ankor menm ganny sa bann lenformasyon, e ki en kantite dout, Mr Speaker, lo lafason ki sa proze pe ganny enplimante. I annan menm alegasyon, Mr Speaker, ki i annan serten posibilite koripsyon dan lafason ki sa proze pe ganny enplimante. Now, eski Minis i kapab dir avek nou ki bann safeguard ki zot in mete an se ki konsern procurement pour sa kantite larzan ki dan sa Bidze? Akoz mon war li drol ki en Minister ki annan en implementing agency ki SLTA, li i pe enplimant proze semen li menm. Tou lenformasyon i al kot Ministry of Finance, selman larzan ler i sorti deor i al drwat dan lanmen kontrakter. Ministry of Finance li in met sa 202 milyon pour li pey konponan VAT. Alor ler travay i ganny fer, Gibbs Company ki reprezant the owner, avek PS Andre ek son tim enzenyer ki reprezant Departman Transpor, zot assess konbyen travay in ganny fer. Sa de rapor i ganny sirkile, i al kot Ministry of Finance pour zot prepar zot VAT component. Prezan sa de rapor i al deor kot sa dimoun ki'n donn sa larzan, prezan zot pey direkteman avek bann kontrakter. Gouvernman Sesel, i pa pas dan okenn kont Gouvernman Sesel. Mon vwar zot in met develop a national road safety strategy to promote awareness, support road development projects in order to improve traffic conditions, reduce number of road accidents. Donn nou en pe lenformasyon ki mannyer zot pe mazin fer sa. Eski zot pe mazin annan en pe plis ledikasyon osi pour bann driver? Internationally, nou annan nevyenm cause of death dan lemonn, se road traffic accident. Pour Sesel, sa lannen nou'n annan wit lanmor. I en pe mwens konpare avek lannen pase ki ti apepre 17 lanmor. Selman i montre ki nou pe esey tou nou bann zefor pour nou kapab konstri bann semen ki safe. E ki nou pe fer premyerman lo lenfrastriktir, mon krwar dan tou distrik, eksepte kekfwa Au Cap, nou'n fer bann proze. E nou pe fer bann proze mazer, nou pe esey transform bann semen, menm si zot sot deor, la deor, an deor lakour avek nou National Assembly, zot ava war nou bann zefor pour nou fer bann semen pli safe Sesel. Dan tou distrik, sorti Bel Ombre, Beau Vallon, St Louis, Plaisance, partou, Les Mamelles, nou'n pase sa lannen e nou pe kontinyen. Lannen prosenn nou pe kontinyen, menm Praslin e La Digue nou pral fer en gran zefor ler sewage i fini. Nou pe osi emphasize en kantite lo ledikasyon. Nou National Road Safety Committee i aktiv, e zot ki pe, ansanm avek PSRD, organiz bann events pour sa lannen. Nou pe fer tou sa ki nou kapab. Lasanble Nasyonal in pas apremidi antye pour diskit bidze pour Lazans Transpor lo Later, SLTA. E pour fini, 26 MNA Lasanble Nasyonal ti aprouv sa bidze, 225 milyon roupi. Provizyon dan bidze i enkli bann gran proze nasyonal tel konman resirfas semen, me ti annan osi bokou kestyon lo bann pti proze kominoter e lezot ankor, par egzanp, sa kestyon wayleave. Mon'n vwar ki zot pe ganny en pe challenge osi konsernan wayleave, ler pou fer bann devlopman dan distrik. Ki mon ti a kontan konnen la, ler mon pe get dan bidze, mon'n sey regarde, mon pa'n vwar, kekfwa zot ti a kapab gid mwan lo la. Eski zot met bann provizyon parfwa, kekfwa pou accommodate en pe sa ki bann dimoun parfwa zot demande pou zot donn zot propriyete pou en semen ou en keksoz, en proze kominote? So, ler mon pe dir sa, par egzanp, parfwa pa vreman dimoun pa demann larzan, i pa toultan keksoz ki dimoun i demande, me selman i annan bann lezot pti servis ki zot demande pou amelyor zot lavi zot osi. Eski dan sa bidze ki nou pral vote la, zot in kat en pe sa bann pti keksoz parey? Onorab, normalman letan nou design en proze, nou bann zofisye letan zot pas lo site, zot diskit avek bann rezidan, avek DA oubyen menm bann onorab parler. E avan nou bidzete, nou konnen serten bann demann ki bann zabitan i kapab fer, sirtou bann ki pe donn wayleave. E si bann demann i rezonnab, par egzanp, bann retaining walls petet, oubyen bann boundary wall, etcetera, nou fer sir ki sa i ganny azoute dan nou bidze, dan plan, dan BOQ, ok, sa i la. Me selman problenm ki nou gannyen parler, letan tousala in fini ganny progranmen, letan proze in konmanse osi, i annan lezot demann ki vini ki pa ti la depi o konmansman. So la kot en kantite bann delays i vini, e menm i annan dimoun ki'n donn wayleave apre ki retract. So nou annan bann difikilte koumsa. Me selman lo en pwen prensip, nou fer sir ki bann keksoz ki rezonnab i bezwen ganny capture dan nou bann travay preliminer ki nou fer. En group zenn ki ti sov lavi en madanm Franse Beau Vallon de semenn pase, in zwenn avek Minis responsab pour tourizm, Sylvester Ralegon, ki ti anvi remersi zot pour sa ki zot in fer pour sa touris. Minis Ralegon in dir ki se gras a zot aksyon ki sa touris, aze 73 an, in kit Sesel avek en bon santiman ki fer li anvi retourn Sesel lannen prosenn. Napa mo ki vreman dekrir risk ki en dimoun i pran letan i al sey sov lavi en lot dimoun ki pe noye. Me parfwa, en senp mersi i sifizan pour eksprim lapresyasyon en tel akt eroik. E se sa ki Minis responsab pour tourizm, Sylvester Ralegon, in fer letan in zwenn avek en group zanmi ki ti sov lavi en madanm Franse, Madanm Ariel Guinchard, de semenn pase. I en akt bravour ki reflekte byen lo nou pei. E mon krwar Madanm Guinchard, ler in ale, in vreman rekonesan pour, e son fanmir osi, pour sa ki zot in fer pour sov son lavi. E mon konpran ki son tretman La Réunion in pas byen, in sorti dan ICU, e i pe retournen lannen prosenn. Alor se gras a zot i pe retournen. E gras a zot, i pou koz byen lo Sesel. E mon toultan profit sa lokazyon, ler nou bann viziter petet i ganny atake, i ganny vole, dan sa ka zot in sov lavi. Pour mwan zwenn bann dimoun ki enplike personnelman, pour mwan dir zot koman mon apresye. Mon apresye zot travay ki zot in fer, zot kontribisyon ki zot in fer. Pour fer ki Sesel i ganny sa repitasyon kot nou en dimoun ki pa selman akeyan, me nou osi caring. Sa senk dimoun ki'n sov lavi sa touris, zot zanmi depi lekol segonder Plaisance, e zot ti pe detann lo lans Beau Vallon le 12 Novanm ver 7 er diswar, letan zot ti war Madanm Guinchard pe flote lo lanmer. Sean Chomlay ek Cheyenne Chanyun pa ti la pour zwenn Minis Radegonde, me sa trwa lezot dimoun, Nedika Robert, Sabrina Chomlay, ki madanm Sean Chomlay, ek Julio Agricole ti la, e zot dir ki zot pa konsider zot lekor koman bann ero, me plito zot in fer sa ki tou dimoun i devret fer letan en dimoun i bezwen led. Julio Agricole i eksplik nou sa ki ti arive sa zour. Nou ti'n al lo lans, nou ti pe zwe en pti volleyball, apre nou ti'n al dan delo. Prezan dan delo, sa madanm ti pe naze. Prezan letan in pas obor mwan, mon'n remarke pour dir ti pe naz en pti pe drol. Selman mon'n dir, maybe it's her style. Apre mon'n kontinyen get li, pli tar letan mon pe get li, la ki mon war i ti pe flote, me selman son latet ti pe anba delo. Prezan lanmenm ler, mon'n mont lo lans, mon'n kriy enn mon dalon ki en pe pli strong lo naze. Nou'n desann dan delo, nou'n ale, nou'n retir li dan delo. Lanmenm ler nou'n anmenn li lo lans, la apre en pe letan CPR, la ki in konmans rann en pti gin delo. Apre, nou'n fer kominikasyon lanbilans and everything. Lanbilans in arive, and gard osi in ariv lo scene. Se msye sa madanm Franse ki ti lo lans sa letan ki ti donn li respirasyon artifisyel e sa madanm ti ganny transporte lopital imedyatman apre. Sa koup e zot fanmir in eksprim zot lapresyasyon anver sa group zenn pour sa ki zot in fer. Sa koup in osi remersye Lopital Sesel pour sa bon swen ki zot ti gannyen. Prezidan Ramkalawan in partisip dan aktivite Wheelchair Challenge ki Ramp Up Rise Up Seychelles in organize. Sa avek bi sansibiliz bann dirizan, minister e biznes lo amelyor oubyen konsider fasilite pour bann dimoun ki servi wheelchair oubyen annan en serten dezabilite deplase e akse avek servis. Prezidan Ramkalawan in dekrir son leksperyans koman enteresan e loportinite pour mazin kondisyon lezot dimoun. Malgre en azanda tre sarze, Prezidan Wavel Ramkalawan in aksepte pour partisip dan aktivite Ramp Up Rise Up Wheelchair Challenge. Prezidan ti konmans son traze depi kot koridor larantre Grand Case State House, e la ti annan serten fasilite ki ti'n deza prepare e plase lo peron, sa pour fasilit mouvman dimoun ki servi en wheelchair. Apre sa, i ti diriz ver salon prensipal State House, salon dakey, swivi dan salon maritim, kot i fer plizyer rankont avek bann minister e lezot. Apre sa, Prezidan ti al dan salon des Îles, kot i fer akreditasyon bann anbasader, e termin dan en lasal prive si napa bokou dimoun. I ti osi teste fasilite twalet. Prezidan Ramkalawan i dekrir sa leksperyans koman en loportinite pou kontinyelman mazin byennet dimoun ki pe viv avek en dezabilite e lezot dimoun ki bezwen en led spesyal. Sa leksperyans in enportan pour rantre dan soulye en dimoun ki annan swa en dezabilite oubyen en dimoun ki laz in avanse. E sa pti letour ki nou'n fer la i montre ki pou dir, i montre nou bann defayans e anmenmtan kwa ki nou kapab improve. Par egzanp, premyerman, sa bann ramps ki nou'n fer i tro apik. E alors nou pou bezwen re-regard zot. E nou'n fini koz lo la, pour nou re-regard zot, pour ki son slope i ava pli gentle, parey nou dir, e sa dimoun i ava kapab monte li menm. State House napa fasilite pour bann dimoun avek, ki dan en wheelchair, ki annan kek dezabilite, pour li al dan, me selman nou'n fini idantifye en toilet kot i annan sa lespas, e deswit la nou pe, Kerry in fini pran tou bann lenstriksyon pour nou konverti, parski i annan lespas pour nou kapab annan en toilet ki en dimoun ki lo wheelchair oubyen en dimoun avek kek dezabilite, nenport, i ava kapab servi. Nou'n tonm dakor pour fer en proze pour met en lift. E i pou en pti, pti lift, i pa bann lift ki pou kout sepa konbyen milyon, me i en lift ki ava ganny mete deryer, e sa i ava permet en dimoun ki lo wheelchair oubyen en dimoun aze pour li kapab annan akse avek letaz State House. I ava kapab osi permet, parski biro Prezidan i dan letaz. Sa i ava permet si demen Sesel i annan li en Prezidan ki annan kek dezabilite, i ava kapab arive dan sa biro. So, sa i ava fer ki State House antye i ava vin en landrwa ki annan, ki kapab akeyir bann dimoun avek kek dezabilite, me osi pour nou bann dimoun trwazyenm az. E alors nou bezwen fer lavi nou bann dimoun ki annan kek dezabilite vin bokou pli fasil pour zot kapab partisip ansanm avek nou. Pandan sa aktivite, Prezidan Ramkalawan ti osi remet en wheelchair avek serten fonksyon spesyal avek en paran ki annan en zanfan avek en dezabilite. Ti annan en lot fanmir ki ti pou ganny en wheelchair pour zot zanfan, me pour rezon lasante zot pa'n kapab asiste sa aktivite. I anmenn en pe plis konfor pour nou paran, apre pour zanfan osi. Enn pour mon zanfan, apre bann lezot zanfan ki a lavenir oswa ki'n fini gannyen, i benefisye, i pli conducive pour anmenn zot dan nenport ki landrwa konvenab ki i accessible avek en tel wheelchair parey. Osi prezan pour temwanny sa aktivite ti fondater Ramp Up Rise Up e reprezantan Departman Lafanmir. Fondater Ramp Up Rise Up, Christine Winslow, i dir i tre kontan ki dirizan pei in aksepte pour montre sipor anver sa aktivite. Madanm Winslow i annan en garson ki pe viv avek en dezabilite pour marse e ki bezwen servi en wheelchair. It was really good to see that we have the president and the government on our side with Ramp Up Rise Up. Like the president was saying, it's not only for the disabled, for the elderly as well visiting State House. There were a few adjustments to make, such as the ramps, the design of the ramps, the bathroom facility, and later on to put in a lift at State House when welcoming disabled guests. Ramp up, rise up. Departman Zafer Sosyal i dir ki in atriste avek en lensidan kot aparaman en zanfan in ganny abize fizikman kot en lekol. Sa departman pa'n al an detay lo sa lensidan, ni dir ki lekol ki sa in arive, in dir selman ki annan en lanket ki pe fer pour, me ankor i pa'n dir lekel ki pe fer sa lanket. Dan sa kominike, Departman Zafer Sosyal i dir ki i malere ki sa lensidan in ariv zour Lazournen Iniversel bann Zanfan ki ti yer, en lazournen kot lanfaz i mete lo sansibilizasyon kont labi zanfan. Sa departman i kontinyen an dizan ki zot kontinyen promouvwar proteksyon ek sekirite zanfan e demann paran e tou bann ki annan zanfan anba zot responsabilite pour toultan annan zentere zanfan. Minister Ledikasyon ziska prezan pa ankor fer okenn komanter. Sesel in perdi son sel santener msye, sa Msye Raymond Hoareau, en Pralinwa. I ti mor yer, le 20 Novanm, e in antere ozordi. Pli boner sa mwan, Premye Dam Linda Ramkalawan ti rann li en vizit kot son rezidans Grand Anse. Sa ti le 10 Novanm, dan kad son vizit kot bann santener lo sa zil. Fanmir Msye Hoareau in dekrir li konman en dimoun ki annan lazwa de viv. I ti ne le 30 Me 1923 e i ti ganny 100 an Me sa lannen. I aprezan annan 11 dimoun Sesel ki annan 100 an e plis. Zofisye sorti dan diferan departman e lazans gouvernman ki enplike dan zesyon risk ek dezas isi Sesel pe diskit fason ki pei kapab amelyor son plan preparasyon an ka si annan en sounami. Sa i dan kad en latelye 3 zour ki Divizyon Risk ek Dezas, DRMD, pe fer an kolaborasyon avek Sant Sounami Losean Endyen, UNESCO. Zofisye UNESCO pe osi koz lo fason ki Sesel i kapab ganny rekonnet par sa lorganizasyon etan enn bann pei ki'n pare si zanmen i ganny tape avek en sounami. I osi annan reprezantan en lorganizasyon Lendonezi, BMKG, ki sirvey sounami. Sesel pou bezwen swiv 12 legzizans pour ganny rekonnet par UNESCO konman pare an ka i ganny tape par en sounami. Pandan sa latelye 3 zour, zofisye gouvernman pe aprann plis lo sa progranm UNESCO ki apel UNESCO IOC Tsunami Ready Recognition Program. Zot pe osi aprann ki Sesel i bezwen amelyore dan son plan preparasyon pour en tel evantyalite. Bann endikater i annan ki Sesel in deza konmans fer, in deza konmanse, e prezan i reste zis pour kontinyen mentenir e progrese pour fer sir nou ariv tou le 12 endikater pour Sesel kapab vin en pei ki akredite konman en tsunami ready country. Sesel nou ti partisip dan legzersis pour Losean Endyen an relasyon avek tsunami preparedness, sa ti IO Wave 23, e sa i deza en konmansman ki montre ki Sesel i pare, akoz nou annan bann keksoz ki'n sorti, konman bann keksoz ki byen ki Sesel pe fer, pare pour resevwar lenformasyon, pour transmet lenformasyon, e osi pour fer sir ki bann diferan dimoun ki enplike dan preparasyon, repons, e osi pour fer fas avek en sounami, zot pare. Dan sa 12 target ki Sesel i bezwen akonpli, i annan bann lo evalyasyon, preparasyon e fason ki kominote pou reazir pandan letan sounami. Globalman, i annan 53 kominote dan 23 pei ki ganny rekonnet anba sa progranm. E si Sesel i arive ganny rekonnet anba sa progranm, i kapab anmenn plizyer benefis. So once a community has fulfilled these 12 indicators, then they can apply to UNESCO IOC to be recognized as UNESCO IOC Tsunami Ready Community. This program is very well structured, and by implementing these programs, we are expecting a more sustainable readiness of the community. Of course, in the long term, it will have a kind of impact if they are recognized by UNESCO IOC as a tsunami ready community. Then, for example, in Seychelles, tourists might be more confident to come to an area which already recognized as a tsunami ready community. Ler Sesel in fini atenn sa 12 legzizans, i pou pran UNESCO apepre 2 mwan pour fer prosedir pour rekonnet li, konmkwa in pare pour si an ka i ganny tape par en sounami. Servis prizon pou aprezan resevwar sipor avek en lorganizasyon non-gouvernmantal sorti Sid Afrik apele Restore pour ed li dan son demars pour enplimant son progranm lazistis restorativ dan prizon Sesel. Sa i vin la ki zot in siny en lagreman ki pou permet sa arive. Sinyatir sa lagreman in fer kot Minister Zafer Entern, kot reprezantan Restore ti siny sa dokiman atraver Zoom. Sete Komisyoner Prizon Raymond St Ange e Direkter Restore Sid Afrik, Lisa Harris, ki'n siny sa lagreman lo zot de kote. Malgre ki Madanm Harris e son bann temwen pa ti prezan dan lasal fizikman, me zot ti fer sa sinyatir an menm moman atraver Zoom. Madanm Harris in remersye Servis Prizon Sesel pour donn zot sa loportinite pour fer sa kolaborasyon. I commend the Seychelles Prison Service for taking on this mandate to further enhance the work that is already happening in the Seychelles. And this can only take the work further that is currently already happening to help improve systems, existing systems, and we look forward to collaborating. We believe that dialogue and partnership is essential. Lo son kote, Msye St Ange in dir ki sinyatir sa lagreman in vin a en bon moman akoz sa semenn i semenn lazistis restorativ ki ant le 19 a 25 Novanm. I dir ki lazistis restorativ i tre enportan. So restorative justice basically se en lapros pour konekte sa viktim avek sa offender e pour fer sa offender realize osi sa bann mal ki i pe fer dan sosyete avek son prop lavi e pour ouver en pe, pour koz en pe plis. Nou remarke ki en bann dimoun ki ganny kondannen, zot pe vin avek serten trauma ki zot menm zot in eksperyanse konman manrmay, konman zanfan, e zot anmenn sa trauma, zot anmenn sa bann enfliyans negativ dan zot lavi e kontinyen li dan zot lavi adilt. E pour sa rezon, ou war ki serten zot, ou dir annan criminal behavior, ki zot pa pe pran konsyans, zot pa pe care. So, restorative justice i ouver en pe sa laport pour zot konmans konpran zot bann negativite dan zot menm, e pour fer sa negativite vin en pozitiv pour zot refer zot lavi. Restorative justice i enportan lo konteks reabilitasyon. E byensir nou bezwen sa gidans e sipor teknik ki Restore pe anmennen. Zot annan ase leksperyans e bokou leksperyans dan domenn restorative justice. E nou anvi remersye osi bann center dan lepase ki ti anmenn sa lide. E kot nou arive ozordi pour officially launch li e travay seryezman pour 2024 pour arrive at bann keksoz ki nou bezwen amelyore. Msye St Ange i dir ki letan ki zot ti fer zot trwazyenm lazournen servis prizon an Septanm sa lannen, zot ti anons kat pilye prensipal pour zot plan stratezik 2024 a 2029. E premye pilye dan sa plan i lazistis restorativ konman en bezwen e osi pour travay plis lo sansibilizasyon lasante mantal bann prizonnyen. Anviron 50% dimoun ki kondannen prizon i retourn ankor dan prizon a plizyer repriz. Se Komisyoner Prizon Raymond St Ange ki'n dir sa. Msye St Ange ti pe reponn kestyon zournalis apre sinyatir sa lagreman ant Servis Prizon Sesel e Restore Sid Afrik. I dir ki zot pe travay an partenarya avek Liniversite Sesel pour met bann sif azour. Nou'n konmans koze avek zot pour fer en resers, akoz nou bezwen update sa resers ki ti ganny fer par Msye Vel an 2015, 2016, ki ti montre en sif 30 a 35% recidivism, oubyen dimoun ki pe repet zot menm kalite lofans, pe retourn prizon. Nou'n deza tande Montagne Posée, Égouts, mon pou al laba, be i annan lezot rezon akoz en dimoun i santi li konfortab dan prizon e pa dan sosyete. Sa nou ava fer sa diskisyon, me selman pour dir ki resers bezwen updated. So, 2024, nou osi, i annan ta keksoz nou fer avek University Seychelles, nou remersi zot ki zot in dakor pour travay avek nou. Pour dernyen 6 an, nou'n travay avek zot dan Nelson Mandela Day, so we have this very good cooperation. Me la, pour lenstan, anecdotally, nou pe war en 50% montan repeat offenders, nou pe war en msye ki'n retourn sis a set fwa dan prizon. Nou pe war pa mal bann ka non-payment of fine, child support, koumsa pe abitye kontinyen. E mazinen osi, i kout nou apepre 200 e kek mil roupi pour en kondannen par lannen. I kout nou 3000 e kek roupi pour en admisyon. So, si nou ganny plizyer admisyon, i kout nou 3000 roupi zis pour supply sa dimoun ki pe rantre. It's not about a numbers game, me selman nou bezwen pran sa konman en keksoz ki alarman osi. The cost of incarceration. Lazans Kreativ Sesel ansanm avek Lenstiti Nasyonal pour Kiltir, Leritaz e Lar in donn en kontrandi lo sa festival, sa edisyon Festival Kreol ki'n fer mwan pase. Zot in osi profit sa lokazyon pour lans prosen edisyon Festival Kreol ki pou fer pandan mwan Oktob. Bal Bobes, Vilaz Kreol, ti parmi bann aktivite ki ti annan dan Festival Kreol sa lannen. Pandan en konferans lapres, Lazans Kreativ Sesel ansanm avek Lenstiti Nasyonal pour Kiltir, Leritaz ek Lar in adres bann defi ki zot in fer fas avek dan sa 38yenm edisyon ki'n fer mwan pase. Nou santi ki sa lannen Festival Kreol in en sikse baze lo feedback ki nou'n gannyen. In annan ase aktivite kot tou dimoun in santi zot en par lakreolite, partisipasyon piblik ti alaoter, bann show ki nou'n fer ti plen, nou pe koz 4, 5 mil dimoun an montan. Pour enn fwa sa lannen Sesel ti annan trwa bal asosye, defile lanmod ti annan lakantite dimoun ki nou ti ekspekte, ti fin. So pour nou, mon krwar nou'n ganny en partisipasyon masiv par lepep Seselwa. Nou pli gran defi, mendev. Dan event section, i annan zis trwa dimoun. OK? E sa trwa dimoun pa run zis Festival Kreol. Erezman, nou'n ganny lasistans avek bann lezot departman, lezot seksyon dan lenstiti ki'n vin ed nou. Festival in kout nou apepre 2 kek milyon. 1.5 milyon sorti kot gouvernman, avek sponsorship nou'n raise anviron 500 e kek mil roupi. Me selman keksoz fodre konsidere, sponsorship, i pa vin zis dan form larzan. Lefe ki ti annan bann aktivite, ki ti annan bokou bann prodwi enporte, eski i en keksoz ki zot pe mazinen pour adrese? Wi, nou pou pran li an konsiderasyon. An zeneral, Lazans Kreativ Sesel avek Lenstiti pour Kiltir, Leritaz ek Lar in dir ki sa lannen Festival Kreol in byen deroule dan lape e zot swete ki 39yenm edisyon lannen prosenn pou pli meyer an term kalite aktivite e konportman dimoun, osi byen ki sipor zot bann partner. Pour lannen prosenn, Festival Kreol pou demar apartir le 12 au 31 Oktob. E ki nou pou fer, se nou pou kontinyen avek bann aktivite tradisyonnel ki bann dimoun i kontan. Me nou pou tonn li en pe akoz nou le met bokou plis lanfaz lo son selebrasyon 40yenm. E parey sa lannen, nou pou konmans byen boner pour lannen prosenn e lannen 2025. Alor, par egzanp, lannen prosenn, nou pou lans konpetisyon film, nou pou sanz son format, e nou pou, vedir sa bann dimoun pandan en an, pour ki 2025 ki nou pou anons ganyan, pour zot prepare. E la nou anvi osi al lo nivo enternasyonal avek partisipasyon bann pei kreolofonn. Pour 2025, nou le fer ranplas Laserenad par en karnaval kreol. E se la osi ki nou termin bilten pour ozordi swar. Mersi pour swiv bilten.